Sige, sir, kubalintong kayo dyan. Sige lang. Sige. Oh. Kanina, napanap mo. Oh. Ano yung dede ngayon? Nakatabi dyan si Tiger. Ay, Tiger. Sino ba re? Gray? Gray ba yan? Saan ka na naman pupunta? Madede na sila dun, oh. Payakap ka pa dyan, oh. Ay, shush. Ay, shush naman talaga, oh. Ay, anto ka na, be? Isa tumatakas, oh. Walang mata. Ay, siya. Dumududo na sila doon. Lapit ka na doon. Lapit ka na. Kaya ka pa si Kay, oh. Abay, isa. Sige lang, dodo lang daw kayo. Ka dyan. Ito ko sa mama mo, makit ka doon. Dyan.